Yan oh. Panibagong blessing na naman oh. Pinahirapan akong paghahanap. Tumbol lang isali. Kaya nahirapan akong maghahanap. Nagtago agad oh. Yan, lalaki pang anak. Lalaki na naman. Tagal namin naghahanap. Nandun lang pala sa Talahiban oh. Nagsuksok. Yan, malaki po yan. Kakanak lang, yan, liksi. Ah. Lalaki na naman siya oh. Ah. Ah. Oh, ah. Panibago na naman blessing to. Ah. Ang laki. Yan. Kakanak lang. Kakaanak lang oh. Liksa, oh. Nagtago agad. Pinahirapan akong paghahanap. Hapon na. Ngayon lang nakita oh. Ano ka dyan? Nung babako, doon ka. Doon.